Stjórnvöld gerði í dag samning við lyfjafyrirtæki Moderna bóluefni fyrir 64.000 manns. Kona sem slapp við veiruna í hópsýkingu á hjúkrunarheimilinu Bergi í vor fékk bóluefni fyrst Vestfirðinga. 1500 íbúum sveitarfélagsins Jerdrum í Noregi hefur verið gert að yfirgefa heimili sín vegna aurskriðna sem féll á bæinn Ask í nótt. Minnst 10 slösuðust og 12 er saknað. Grjótnullungar, aur og vatn allt upp í 1 metra hæð fylla enn kjallar á Seyðisfirði. Hluti Seyðfirðinga býst við að mega aldrei snúa aftur í húsi. Flugeldasala gengur almennt betur en búist var við en gerbreyta þurfti öllu skipulagi í faraldrinum. Á Dalvík eru hönnuð sérstök COVID-19 terta til að skjóta 2020 sem lengst í burtu. Og víðar í heiminum er fólk tilbúið að kveðja árið 2020 með pompu og prakt, til að mynda í Bandaríkjunum og Perú. Vegfarendur þar segjast líta björtum augum til komandi árs, þá megi fólk vonandi hittast. Gott kvöld. 12 er enn saknað eftir að aurskriður féllu á bæinn Ask í Noregi í nótt. Íslensk kona sem þurfti að yfirgefa heimili sitt í bænum segir íbúa ekki hafa vitað af skriðuhættunni. Fyrsta aurskriðan féll á bæinn Ask í sveitarfélaginu Gerdrum klukkan 4 í nótt að staðatíma, 40 km norðaustur af höfuðborginni Oslo. Á annan tug húsa eru skemmda minnsta kosti 10 slösuðust og 1500 íbúum hefur gert að yfirgefa heimili sín. Så vi där har vi mannskaper via Seeking som är nede på bakkenivå eller det vill säga på hustak och rester av hus. Så den operationen pågår nu, det är det dere hører. I tillegg så är ju raset som sagt i bevegelse och detta har resulterat i att det är flera hus som har gått ned. Hafdís Gunnarsdóttir sem hefur búið með eiginmanni sínum í Aski 23 ár vaknaði nótt við sírenur og hávaða í þyrlum og komst að því hvað hafði gerst. En svo bara stutta seinna kom lögreglan á fullu og bara út úr húsi núna það var komin ný leirskriða 100 metra frá okkur og við þurfum að bara hlaupa út og koma okkur upp á unglingaskóla og skrá okkur þar og svo erum við núna á hóteli upp með Gardermoen flugvelli. Fjölda hjálparstöða virkið á hótelinu en margir yfirgáfi heimil sín án matar eða fatnaðar. Við fórum bara í úlpu og skó og hlupum út. Fórum með nágranna með okkur í bíl og við þurfum bara að koma okkur sem fyrst frá svæðinu. Hafdi segir að íbúar hafi ekki vita af skriðuhættu í bænum. Og enda er hann sem byggði þetta svæði, hann sagði fréttur núna, hann skildi ekki því svo. Þegar hann byggði þetta með fólk sem kynna þetta, það væri ekki neitt mál. Þannig að allir í sjokki. Þá mikil óvissa varðandi næstu daga. Við vitum ekki neitt og vitum ekki hvenær við megum fara heim og þá var allt rafmagnslaust og þannig að við verðum bara að sjá til. Það er eina vonast að það besta. Við erum á lífi og það er númer eitt. Íslensk stjórnvöld undirrituð í dag samning við lyfjafyrirtæki Moderna kaup á 128.000 bóluefnaskömmtum. Forstjóri Lyfjastofnunar segir þetta bóluefni einfaldari meðhöndlun heldur en bóluefni frá Pfizer. Moderna áætlar að hefja afhendingu á bóluefninu á fyrstu mánuðum nýs árs. Búist er við að það fái markaðsleyfi í Evrópu í næstu viku og fljótlega eftir það á Íslandi. Líkt og með bóluefni Pfizer þá þarf tvær sprautur með nokkurra vikna millibili til að hámarka virkni efnisins. Þetta er mjög svipað að fá sér bóluefni. Þetta er sem sagt mRNA-tækni. Það eru genaupplýsingar sem eru fluttar inn í líkamann og afritast þar og framleiða þessi gattaprótein og þá sem sagt myndar líkaminn mótefni gegn því og svo er það endurræst í annarri bólusendingu. Pfizer bóluefni þarf að geymast við alltaf 80 stiga frost, en hjá Moderna dugar að geyma það í 20 stiga frosti. Og svoleiðis að það gerir það svolítið einfaldara bæði í flutningum og meðhöndlu, það er kannski einna helsta, en þetta eru tvær bólusetningar sem sagt í vöðva og með fjóra vegna millibili. Íslensk stjórnvöld skrifuð einnig í dag undir samning við Pfizer kaup á 80.000 skömmtum til viðbótar. Í heild hafa því stjórnvöld tryggt sér bóluefni til að bólusetja alla þjóðina einu sinni og rúmlega það. Samningar við Pfizer tryggja að hægt verður að bólusetja 125.000 manns.
Með Moderna verður hægt að bólusetja 64.000 manns. Þessi tvö bóluefni skipta mestu máli á komandi mánuðum. Síðan hafa stjórnvöld skrifað undir samning við AstraZeneca bóluefni fyrir 115.000 manns og Johnson & Johnson fyrir 235.000 manns. Allt í allt eru þetta bóluefni fyrir 539.000 manns. Kona sem slapp við veiruna í hópsýkingu á hjúkrunarheimilinu Bergi í vor fékk bóluefni fyrst vestfirðinga. Bólusetning hófst vestra í dag. Spreta honum, já. Bólusetningu fyrsta skammts er nú lokið í öllum umdæmum heilbrigðisstofnana landsins og voru síðustu skammtarnir gefnir núna upp úr hádegi. Utan það bil 900 skammta sem fóru til Landspítalans var 3800 sprautað í fólk land allt í dag og í gær. Rúmlega 1600 fóru til landsbyggðarinnar í framlínustarfsfólk og fólk í áhættuhópum, sem langflest býr á hjúkrunarheimilum. Sprautu þegar voru kampakátir hvar sem fréttastofu bar að garði. Hvernig að vera búin að fá sprautuna? Það ljómandi gott. Já, búin að bíða eftir þessu? Já, ég hefum búin að bíða eitthvað eftir þessu. Þetta er þetta við erum búin að bíða eftir núna bara í töluverðan tíma, sko. Ég myndi ekki eftir þegar ég voru í morgun, vaknaði morgun að ég ætti að fara inn eina spraut. Esther Hallgrímsdóttir sem býr á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík fékk fyrsta skammtinn á Vestfjörðum í morgun. Hún var svo eina á sínum gangi á heimilinu sem slapp við COVID-19 þegar hópsýking kom þar upp í vor. Hvernig teltur þetta? Hvað var ég búin að vera lengi hérna inni? Þú er búin að vera núna hátt í 10 mánuði inn í herbyggi. Inn á milli, þeirra sem fengu COVID, flöstuð inn í herbyggi. Þetta náttúrulega bara ólýsanleg tilfinning og mikill léttur og mikill spenna bara. Það búið að vera svona bara kýtli í maganum og mikill spenningu síðustu daga. Já. Eigum við hafa partí? Já, er það ekki. Hafa partí. Bretar urðu í dag fyrstir til að samþykkja notkun bóluefnis AstraZeneca og Oxford Háskóla og hafa pantað 100 milljónir skammta af efninu. Lengri biðir talin verða á að Lyfjastofnun Evrópu gefi bóluefninu markaðsleyfi þar sem enn verið að vinna rannsóknum á virkni þess. Fyrri sprauta bóluefnis AstraZeneca sögð endast lengur en fyrri sprauta Pfizer efnisins og seinni sprautan því ekki gefin fyrir en alltaf 3 mánuðum eftir þá fyrri. Þess vegna vonast breyta til þess að hægt verði að gefa mun fleirum fyrri sprautu bóluefnis AstraZeneca sem allra fyrst. If you give the first dose to as many people as possible and you don't have to give the second dose just a few weeks later, then you can vaccinate a lot more people with that first dose, stop them getting severely ill and going into hospital. They find that the immunity to the disease comes after around a fortnight after the first dose, which means that we can really accelerate the number of people who get protected. Vaccine impact is about the timeliness of vaccination and the coverage, the number of people you can vaccinate as soon as possible. 15 fjölskyldur eru enn heimilislausar 2 vikum eftir að stóra skriðan og Seyðisfirði féll og sumir telja að þau megi aldrei snúa aftur heim. Mikil vinna er fyrir höndum í hreinsunarstarfi. Nýhá drulla, vatn, leðja og stórir grjót, hnullungar ofan úr fjalli er það sem margir seyðfirðingar þurfa kljást við í köllurunum sínum eftir skriðuföllin fyrir jól. Þetta er húsið einstæmi sem lenti í minni skriðanum sem fjall á Austurveg. Við vorum í þessu húsi í rúma 3 í gær og mikið eftir enn. Það var möl og sandur á botninum og svo leðja og svo vatn ofan á. Þannig að það tók svolítið tíma að koma hérna inn. En svo, já, erum við að reyna að vinna í þessu sagt að við getum. Hvað var þetta djúpt? Sjá inn á veggnum, sko, hver drullan. Þetta var 8-10 cm kannski. 8-10 cm á meðaltali, var svona alveg 1 metr hérna sem að hæst var. Eigandi hússins telur að allt sem var inni í kellaranum sé ónýtt. Það er hérna meira en maður átti von á, svona, en hérna maður svo sem búin að sjá nágrannan fara illa út úr þessu og önnur hús, þannig að hérna maður bara glæður á húsi standi.
Lilja Kerúf býr við Austurveg og mátti snúa heim fyrir tveimur dögum. Hún metur verðmætin í kjallaranum á nokkur 100.000, sjálfsábyrðin 200.000. Finnst þér þú vera örugg í húsinu þínu núna eftir þetta allt saman? Í raun og veru ekki, en ég verð að treysta því sem þau segja að þessi sprunga sem hérna fyrir ofan sé ekki að fara stað. Dæmi um að Seyðfirðingar treysti sér ekki heim. Þegar maður dettur á baki, þá fer maður bara aftur á bak. Og svo bara verð ég bara að sjá til. Ég verð að finna fyrir því hvernig það er að vera. Ég get ekki verið einhvers þar annars staðar í einhverjum ótta við eitthvað sem geti gerst. Ég verð að koma heim. Ljóst er að hreinsunastarf á Seyðisfirði mun taka marga mánuði. Unnið er að því núna að greiða leið í gegnum bæinn, í gegnum skriðina, sem er auðvitað svolítið þykk. Hérna er hún kannski 2.5 metri. Og það mun hægjast á greftirinu núna því að nú er að birtast brak í skriðinni. Þetta þak er sannlega af silfurhöllinni sem stendur þarna og er atvinnuhúsnæði sem er auðvitað illa farið eftir skriðina. Rýmingu á Seyðisfirði var aflétt að hluta í gær. Það máttu íbúar í 30 húsum snúa heim eftir 2 vikna fjarveru. Nú er rauðasvæðið á þessu korti hættusvæði. Það er alveg svona alls konar tilfinningar sem eru er að brjótast fram. Það er bæði hræðsla og reiði, þetta er náttúrulega ótrúlega mikið sjokk fyrir marga. Síðan er fólk sorgmætt, margir sem eru bara dofnir. Þar búa 15 fjölskyldur sem eiga ekki snúa heim. Meðal þeirra er Sesselía Hlín. Ég er bara heimilslaus og mjög líklega bara til frambúðar. Sko. Það er búið að segja við mig að þetta svæði sé líklega bara ekki búanlegt hérna í frá. Þannig að þetta búið að vera svolítið svona. Þungu tími fyrir okkur. Breska þingið samþykkti í dag útgöngusamning við Evrópusambandið. Með því er Brexit umræðu þó ekki lokið. Því beðið var með ákveðin úr útfærslu atriði til þess að ná samningunum í tækatíð fyrir áramót. Orrustufólk ESB skrifaði fyrst undir viðskiptasamningin í Brussel í morgun. Að því búnu var flogið meðan til breskra stjórnvalda til undirritunar í Lundunum. Þá var neðri deild breska þingsins enn að rökræða samningin áður en greitt voru atkvæði og forsætisráðherrann Boris Johnson gerði loka tilraun til að sannfæra þingheim ágæti samningsins. British exporters will not face a sudden thicket of trade barriers but rather for the first time in the history of EU agreements zero tariffs and zero quotas. There is no time to renegotiate. There's no better deal coming in the next 24 hours. But a thin deal is better than no deal. 521 greiddi atkvæði með samningnum en 73 voru á móti. The eyes have it, the eyes have it, unlock. Eitt og annað varðandi útgöngu Breta úr ESB stendur þó út af. Þar á meðal framtíð nýlendunar Gíbraltar á suðurodda Spánar. En Bretar og Spánverjar ætla að reyna að semja sérstaklega sín á milli tilhögun landamæra eftirlits við Gíbraltar. No hay plan B. Quiero decir, aquí lo que hay es o un acuerdo entre el Reino Unido y España o una frontera externa de la Unión Europea. Es que no hay plan B. Án samnings hætt við strangara landamæraeftirliti. Með því atvinna 15.000 Spánverja í hættu sem starfa á Gíbraltar og fara landamærin til vinnu. Það helmingur alls vinnuafls á Gíbraltar, svo efnahagslega mikið í húfi beggja vegna landamæranna. Michael Nevin sendi herra Breta á Íslandi hverst vonast til þess að Bretar og Íslendingar geti gengið frá endanlegum viðskiptasamningi á fyrstu mánuðum næsta árs. Bráðabirðasamning kom og lag sé í gildi. So, whilst we finish off our negotiations with Iceland for a new free trade agreement, we have this bridging agreement which enables trade in goods, at sort of current tariff and quota rates. So what we'll be able to do from January on is reflect the UK-EU agreement as it applies to Iceland as well into this new overall trade agreement, which I would hope we would finish in the next few months. Nánar verður rætt Brexit og samskipti Breta og Íslendinga við Michael Nevin í Kastljósi í næstu viku. Kröftugir eftirskjálftar urðu í Króatíu í dag eftir að skjálfta upp á 6,4 í gær.
þar sem í það minnsta 7 létust. Fjölmargir íbúar í bænum Petrinja, sem varð einna verst úti, sváu utan dyra í nótt. Hús þeirra voru annarkvort hrunin eða fólkið óttaðist eftirskjálta og frekari eyðileggingu. Björgunarsveitir frá öllum héruðum Króatíu hafa sinnt björgunarstarfi í dag. Sterkasti eftirskjáltin mældist 4,7 að stærð. Flutningaskipi Lagarfoss kom til hafnar í Reykjavík í dag með aðstoð varðskipsins Þórs. Lagarfoss varð aflvana úti á Rúmsjó 240 sjómílur suðvestur af Garðskaga hádegisbilið á sundag eftir að vél þess bilaði á siglingu til Kanada. Viðgerðum borð bar ekki árangur og því var kallað eftir aðstoð varðskips Landhelgisgæslunar. Vél gekk að koma taug á milli skipana, veður var gott og heimferðin gekk betur og hraðar en reiknað var með. Nýtt ár rennur upp eftir rúma sólarhring. Í New York fólk byrjað að undirbúa á komu þess og flest fólk virðist fegið að losna við árið 2020. Þessar barsmíðar eru líklega lýsandi fyrir tilfinningar margra í garð ársins sem að líða. Á Times Square í New York stóð fólk í röð til þess að bókstaflega tæta í sundur hluti frá árinu 2020 sem eiga missa sín. Það sem flestum efst í huga kemur lítið sem ekkert á óvart. And I want to say good riddance to COVID-19 and social distancing and bad energy and fake friends. In 2021, it's going to be different. We're going to see each other in person. All right, Tim, let's say goodbye to Zoom and Gloom. Í Perú fólk einnig tilbúið að skilja við árið, hefðir fyrir svo kallaðri óskahátíð og hvað ætli sé efst á óskalistanum að þessu ári liðnu. La salud. Vienen la salud, pero todos vienen la salud, quieren que les vaya bien. Esperamos que pase esta pandemia, después de esto no podemos dejar de proyectarnos por el hecho que estamos con la pandemia, la cosa es levantarnos la moral. Hér heimastefnir svipaða flugvöldasölu og síðustu ár og margir ætla að sprengja þetta ár sem allra lengst í burtu. Breyta þurfti skipulagi sölunar í faraldrinum og nú í fyrsta sinn hægt að kaupa flugvöld á netinu. Þetta flott. Það ríkti mikil óvissa hvernig flugeldasölu yrði háttað á þessu skrýtna ári og hvort fólk myndi yfir höfuð kaupa flugelda. Allir sem rætt var við í dag báru sig þó nokkuð vel. Þau gengið bara nokkuð vel og þetta svona nokkuð samkvæmt venjum. Rólegri fyrstu dagarnir en svo núna strax eftir hátti í dag þá kemur mikill kippur í það. Það þurfti að breyta ýmsu við söluna til að minnka álagið og verjast hópamyndun. Opnunartími var lengdur og fólk hvatt til að mæta fyrr á sölustaði til að dreifa álaginu. Þá voru 30 sölusíður opnaði hjá björgunarsveitunum og þar hefur sumstaðar alltaf fjórðungur söluna farið fram. Þetta kallar á að stokka 20 ára gamalt kerfi upp og hérna gera þetta búið nýtt. Og við erum nú að versla fyrir 2 heimili, þess vegna tvær fjölskyldur. Það svona reynt að senda færri út af ástandinu. Það bara að maður gera þetta einn svona ári, svo alltaf verið að tala að hætta þessu. Þannig að ég okkur langar að sprengja almennilega. Mörg samfélag fengu að finna fyrir COVID-19 á árinu og Dalvík þar á meðal. Þar var útbúin sérstök terta til að kveðja árið. Þetta mjög vinsæl vara hjá okkur. Fólk vill sprengja COVID með stæli í burtu. Og hún á skornum skammti, þetta eiginlega bara restin sem við eigum að þessu af því að það búið að vera mjög mikil aðsókn í þetta. Menni eru alveg til í að hérna, svona, gefa 2020 svona pínu langt nefn. Maður heyrið það alveg. Nú svifryksmengun á höfuðborgarsvæðinu verður yfir heilsuverndarmörkum annað kvöld og langt fram á nýjásta gangi spár eftir. Og mengunin verður jafnvel meiri en hún var á áramótunum fyrir 2 árum þegar mengunin var hvergi meiri í heiminum en hér á landi. En hér hjá mér er Sigurður veðurfræðingur. Já, áfram spáð stilltu og köldu veður á morgun? Já, það gert ráð fyrir því að verði hæðasæði yfir landinu, hægur vindur og frost allt land
og síðan þegar að kemur að setnipartinum að þá verður nú hérna hvað að segja það skýja þykkni fyrir vestanland gæti komið inn á vestanströndina þannig við sjáum til hversu heiðríkt verður þar en svona heildina verður mjög svona stillt veður. Nú hefur veðrið leikið stórt hlutverk í líf okkar þetta árið, snjóflóð í byrjun árs og þessar aurskriður í lok árs, rauð veðurinn í febrúar. Já, þetta eðlilegt? Eru að sjá meiri öfgar í veðri núna en áður? Já, janúar mánuður var alveg sérlega illviðra samur og var illviðra samt í raun og veru bara febrúar og mars og alveg fram í byrjun apríl en síðan var nú alveg mjög þokkalegt sumarið. Haustið var rólegt, það var búið að vera fremur rólegt í veður í haustunum með tilliti til illviðrislægða en síðan núna í desember þá var ansi þrálátt lægðakerfi sem að sá til þess að það var austanátt og rigndi svo dögum saman á Austurlandi og þar fjallur sem sagt úrkomu met. Já, takk fyrir þetta Sigurður, skulum segja gott hérna frá Bústaðavegi. Já, takk fyrir það og Sigurður fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Sara Björk Gunnarsdóttir var í gærkvöldi útnefnd íþróttamaður ársins í annað sinn. Honur hlutu öll velunin á hófi samtaka íþróttafréttamanna í fyrsta sinn. Það verður erfitt að toppa þetta ár. Aron Pálmarsson varð að bíta í það súra epli að tapa í úrslitaleik meistaradeildarinnar í gærkvöldi. Barcelona tapaði gegn Kýl í úrslitaleiknum. Og Manchester United vann dramatískan sigur á Úlfunum í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gærkvöldi. Sigurmarkið kom í uppbótartíma leiksins. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Stjórnvöld gerði í dag samning við lyfjafyrirtæki Moderna bóluefni fyrir 64.000 manns. Kona sem slapp við veiruna í hópsýkingu á hjúkrunarheimilinu Bergi í vor fékk bóluefni fyrst Vestfirðinga. 1500 íbúum sveitarfélagsins Gerðrum í Noregi hefur verið gert að yfirgefa heimili sín vegna aurskriðna sem féll á bæinn Ask í nótt. Minnst 10 slösuðust og 12 er saknað. Grjótnullungar, aur og vatna upp í alltaf 1 metra hæð, fylla enn kjallar á Seyðisfirði, hluti Seyðfirðinga býst við að mega aldrei snúa aftur í húsin. Flugvöldasala gengur almennt betur en búist var við en gerbreyta þurfti öllu skipulagi í faraldunum á Dalvík var hönnuð sérstök COVID-19 terta til að skjóta árinu 2020 sem lengst í burtu. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Vefurinn er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum á rúfappið og svo að næstu fréttir í sjónvarpinu klukkan 1 á morgun gamlársdag verði sæl.